Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hinta ibasa ti Proverbio 10, versikulo 23. Maag ti tao apakaragsakan na ti agaramid iti dakas. Pagragsakan ti nasaririt a tao ti kinasirib. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ayos, nangabakak iti 200 pesos. Nakabawi ak matlaangan. Swerte ka ita, Maria. Malangarudan. Saksakam day tabrahan. Tabarang siyak mo ti agtungit. Abakak day ta inabak mo at 200. Ay, kwa, sana ko nga gayayam pay. Apay ngay. Gaputan na nga bak ka. Di mo ituloy. Una, inakpay gumatang iti bagas mi. Ay, madi atikas na. Sinumbot ko lang matay abak ko itay a 200. Itata nasubbot ko. Inakon igatang iti bagas mi. Ala, tumakder ka nga rudan dita. Ta sumukat ti may sa amak kitong it. Inakon, nubigat tumanan. Andrew, damat masabot tang ubing. Awit na asa ko. Anya nga tadagitin sa ako na. Ubing, umasidag ka man dito ay. Apay ka di, sir. Anya tinagan mo? Joanne, sir. Anya nga dagitan nakasako nga awit mo? Plastic bottle, sir. Basura. Apay nga agpidpidot ka iti plastic bottles, Joanne. Tapno adday gatang ko iti balunan mi ni ading ko. Ama pa nag-eskwela, sir. Ayan dagiti dadakkel mo aya. Adada ijay sugalan, sir. Anya? Sugalan? One, sir. Dayjay ka no ti pagsapulan da. Kan, saan matan nga awid ni tatang ko? Kunani nanang ko. Adda ka no iti ayan ti babae na. Ay, una yan. Isu nga agpidpido tak iti mabalin ko nga ilako. Tawan matmayat amang tangdan kanyak nga aglaba. Saan ka no anadalos ti labaak? Kat, ado ka din tinapilot mo a plastic bottles. Basit pa'y laeng, sir. Ngam, adun to, no inayon ko dagiti plastic bottles an naalak iti kalman. Inlamang ko ijay, napus ko la karuutan. Ngamin, no yawid ko, kat makita ni nanang, alaan nan tumanan ti mapaglakwak. Baoten nakpay no jak ited. Una yan ni nanang mo? Anyan ang nagdakas ti aramid ti inam, Joanne? Wan nga rod, sir. Ket, ingka ka di payagpidot iti plastic bottles. Saanan, sir? Inaklalaan nagiti plastic bottles, nga inlamang ko iti karuutan. Kalpasan na, inakon ilako. Ore basit laang ti mapaglakwak. Basta day gatang ko iti balunan mi ni ading ko. O sige, kuyugan da ka, Joanne. Kuyugan da ka. Kaya't may amaamuan, numano ti mapaglakwam iti inurnong mo a plastic bottles. Basit laang tinapaglakwak, sir. Uray, basta ada igatang ko iti balunan mi ni ading ko. Igatang ko adagos. Ngamin, no makita ni nanang, alaan nan tumanan. Bulodan na. Di nan tumat isubli, tamaabak to iti sugal. Ay, kaasi kamat nga ubing. O sige, kuyugan da ka mapan gumatang iti balunan nyo kiniading mo. Talaga, sir? Wen, mala, intayon. Da kayo gayam ti ina ni Joanne. Wan, apay ka di. Kan apay akadwayo ti anak ko. Adapay ginatgatang yo para kan kwa na. Para kadakwada nga kakabsat. Masyanak ngamin kini Joanne. Iso nga inggatangan min iti mabalinda balunen iti pagadalan da. Aguray kayo. Anya ka di ti panggapyo iti anak ko. Kaya tiyo ka di nga ampunan? Ay, sana mabalin. Awan ton katulungak nga agsapol iti kwarta no ampunan nyo. Ayan ti asawam, kabsat. Hay na, jak am mo no sadino ti ayan na ita.
Adda babae na. Ngam, baybay aklaang. Di oray saanan nga gawawid. Anya ko ma. Total, awan mo't maitultulong na kanyak. Kasta gayam. Makiasawa ak tulaangan iti baknang. Tapno saan akon nga grigat pay. Uno, ang mga no adam amuyo nga Amerikano ang mabalin ko apakiasawaan. Taybak nang kumaa. Panagkunam ka di kat day tati solusyon? Bak nang lakid di o di mayat. Sige kapsat, agpakada kami. Sige Kat agyaman ak iti intedyo ka ni Joanne ag groceries ha. Mabalin nyo lat nga umay tumanin ikan. Di oray kaadwan nyo ti itedyon to ag groceries no kayat yo Sige. Awan parikot iti dayta. Anya, ilakom kanyak dagita biskwit kan Diyos. Nay, hadapay dilata. Wan, tatadado. Ay, insang perdagiti sa nga iliyaw dayta para ka dagiti anak mo. Ita, ilakom. Kasano nga amom nga insangpat dagiti sa nga ilim Ay, nakitak nga raw. Nakasaritak pa'y ida iti dalan. Alakid din tata. Gatang mo dagiti biskwit kan Diyos. Kastamot ng dagiti dilata. Inam amin dayta dilata. Hilakom ka di dagita. Tapno adamanan isugal mau. Kat? Anya ko ma? Ay, nagdakas matan ti aramid mau. Intagda ka ng dagiti anak mau. Hilakom, tapno at nala ang pagsugal mau. No di mo gatangan, ilakok iti sabale. Anyamot ta nanang, apay nga lakom dagiti inted da Sir Andrew. Ay, di kan sumanao dita. Ala, rumarakon. Makaamukan iti kaninyo kadagiti kakabsat mo. Nanang, ingkay ka di manin agsugan. Wana, tabarang ag-triple to igam ko akwarta. 5 gasot da itoy. No ag-triple, di mayat. Kasanungay no maabak kayo, nanang? Ay, di nakman busitan. Ala, agluto kanto iti kanin nyo. Tayin nakon makisugal. Ay na, mas nanaknak ang paikit din ni Joan ngam tinana. Kanamuyo ka day. Inla ko ni Maria dagiti groceries nga intedyaw para kadakwada. Ilakla ko na nga rod kanyak. Ang jak ginatang. Tay sugal nan tumatlaang ti mapaglakwan na. Napanakit diin lakaw iti sabale. Ay, anyan. Ay, kaasimat da Joan nga agkakabsat. Kahit napanmanan nakisugal. Una yan ti aramid dayta nga ina. Kanayon ko abagbagaan ni Maria. Hangam, apaan nakmat. Awan ka no bibiyang ko kankwana. Gaputasan na siya. Timangmangtad iti ipakpakan na kadagiti anak na. Awan ka din mastrakan na trabaho, tata? Adda, no kayat na talaga ti agtrabaho. Hangam, talaga kit de. Amas kay kayat dati agsugal, ngam timanggad. Kastoy laang ti sidaan mi, Sir Andrew. May nga itlog nga inprito. Kat, paggugudwaan mi kadagiti dua nga adding ko. Anya matan. Nagaduti ginatang mi apara kada kayo. Ang kastalang ti sidaan niyo? Narding. Ingka gumatang iti sidain dagiti ubing. Kaasi damit. Sige, Andrew. Daytay naluton. Tapno sa andan nga agluto pa'y. Wan. Maria, adda maangay a Bible study dito'y paraangan may intun Sabado ti malam. Kayat ka nga awisan. Dula amin dayta. Taktakla dayta iti panagsugal ko. Adda libre amakan, kalpasan ti Bible study. Kaya na dapay itadda para kada kayaw. Kasta? Tinasayaat. Awisem kit day dagiti amin akakadwam nga agsugsugal. Tao may kayo mat maki-Bible study.
Saan na balay? Tadamat libre amakan. Ne, no adda libre ang makan. Sige amang ano nakabaybayag mo dayta Bible study. Masikuranak ton Ay na, Mariaya. Maanusam tinakatugaw iti may sangal daw nga agsugsugal. Hanggang masikuran ka no Bible study. Kat para mat iti Diyos dayta. May mayat ati agsugal ngem ti maki Bible study. Ala, basta awisam dagiti padam amanugal. Tao may kayon tumaki Bible study. Ulitak manan Maria. Adda libre amakan. Kaya na dapay itadda pagsayaatan. Ay, dayta lahong ti kayat ko. Dayta itadda ang makan ken pagsayaatan. Ay, ala, basta umay kayaw. Wen Lisa, iso dumar ay tayon to Sigurado ka kadi nga da itadda pagsayaatan. Isang matikunan ni tata dahado akaaruba. Di na sayat nga rod no kasta. Intayo tadamot pagsayaatan nga itadda. Wen Di tayayaw, iti sayo na. Wana, adto titayak, 20. Atoy mo titayak, 20, Umunay ti amin, agyaman tayo. Gaputan na urnong tayo ita dito'y paraangan datatadado para iti daytoy a Bible study. Kamang kami ti may sasimbaan, kat pagribangan mi ti mangiwaragawag iti sasao ti Diyos. Kat daytoy purokyo ti may sa anastrak mi, a pangibinglayan iti sasao ti Diyos. Gapo taadayumet gayam ti simbaan dito'y ayanyo. Ay, bunot ako na, baraok. Masapul ang mapan kami pa ijay ili ang makimisa. Ket dagiti daduma. Saan dan amapan? Gaputawan pagplete da. Pagsugal milangan ati pagpliti me. Ay puno dayta baraw. Tatalagamat akasta ti aramin da. Sugal ti pakaragsakan da. Ala, sakbaya pagsasaritaan tayo ti may papan iti pagsayaatan nyo ditoy. Kayat ko pa iti mangibinglay iti sasaw ti Apo. Iti Proverbio 10:23, kunana, maag ti tao, apakaragsakan na ti agaramid iti dakes. Pakaragsakan ti nasaririt a tao, ti kinasirib. Kakabsat, saan a kinasirib ti aramid a panagsugal. Amuyo dayta. Gaputa da kayo amismo ti makapaneknek iti dayta. Ti Diyos, saan na bindisyonan dagiti agaramid iti saan anasayaat. Ngarod, ilinteg tayo ti madi nga aramid. Tapno maayayo ti Diyos kada tayo. Mangpanunod tayo iti mabalinyo a pagkwartaan dito'y purokyo. Asaan asugal kakabsat. Anya kumangay data. Mabalinyo ti agkanchilyo. Da kayo ababae. Ken daduma pa mabalinyo nga aramiden. Ammo ka ti aggansilyo. Ngam awan igatan ko iti sinulid. Di ka agdanag. Da kami ti makamo iti dayta. Sigurado kayo? Si dadaan kami at tumulong kadag iti si pupuso nga agbalbaliw. Manumutin abulan at itay nagsugsugalan niya, Lisa. Mayat mat gayam dayto aramiden tayo, Maria. Adun tinagan silyo, kat sigurado, adun tumanan ti kwarta. Wan nga rod, oray siya ka. Kayat ko asursurwan amin, tapno saan laang a panaggansilyo ti aramidak. Kandag iti dadumamit, agar aramid da iti dekorasyon. Nagpipintas mat ti inaramid da, at dapay Christmas tree. Wan nga rod. Mayat mat gayam da ito Kan tunggal Domingo, umay da kabsat Andrew kan kabsat Narding, kat agfe-fellowship tayo. Amom, Lisa, naamiris ko, saan ana insiriban ti sigud nga aramid tayo? Aday talag sugsugal ti aramiden tayo. Amom ka de, ultimo matgadan ti anak ko ani Joan kat alaag pa'y nga isugal. Ngam maabaklat tamit. Manmano ang mga bakak. Uray siyak, Maria. Ngam iti da ito intad da trabaho kada tayo.
Makuna akanayo nak amang abak, gapot na awan abak ko. Wen kan awan sa baling aramidin tayo, no di aggagat. Iti kasta, adalat ta mabayadan a finished product tayo. Wan, agagat tayo. Taimbagla a pangalaan tayo iti balon dagiti anak tayo nga agiskwela. Anya ti makunayo ita dito'y porokyo, tatadado. Nagbalbaliwan dagiti kapuro ka akbarok. Awanan ti agsugsugal. Gapo ta makumikum da iti pagkwartaan da. Andrew, tunggal malabsan ta paraangan. Adda babaeng aggangansilyo. Wenarding, kaya't maragsakan iti dayta. Sanain nga iti sugalan ti ayan da. Gapo ta agumong da iti paraangan da nga gagansilyaw. Ket dagiti matlalakay, agaramid da iti lamisaan ken tugawan. Madaydayaw ti Diyos, gapo iti dayta, tatadado. Naimbag ta da oras ni Padre Pablo nga inmay diti porok mi, kabsat Andro. Nagapura api manaw, tamang misa iti sabali pa'y apurok. Maragsakan ni Padre Pablo, gapo taado kayo anakimisa. Ngamawan sa bali amas maragsakan, no di ti Diyos. Ay, pagyamanan mi unay, gaputa da kayo tinagbalin nga instrumento, tapno makaamiris kami, ket masurutan mi tinapudno adalan. Nagbalbaliw kamin iti dayto apurok. Ket ituloy mi ti agdaydayaw iti Diyos. Maragsakan ti Diyos iti dayta, kabsat Lisa. Ala, ituloy yo ti agbalbaliw, ken ituloy yo ti agdaydayaw iti Diyos. Tapno maragsakan ti Diyos kada kayo. Maag ti tao apakaragsakan na ti agaramid iti dakes. Agamiris kat soroten tinainbag asursuro, tapno ti Diyos, maragsakan kan ka, kat bendisyonan na ka. Papagayam, ditahan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanday toy nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.